Joton lamsu gani bidi katala kai joton diper kahan kai ang tabuk sini bagan phai sobai ja asuk bolong tubi pekhane di rang rok kuri ni baga asuk bolong rok hogoi mai tongkha rang rok kuri hingke ba oboni baga asuk bolong tuk sukai na gadi robot bagan asuk bolong tui tongkha robot bolmani dui bosni bisi ongkha naidi asuk bolong tugui tongkha thangjia bo balok sukai hingke ba obo hogmaya hingke ba rang kuri ni bagui asuk bolong tuk suka ini se phai naifaiba bolong tugui tongkha tai khakjang hokja tai khakjang ge hokjaya hokmaya tongkha naidi phangcha tonmaya tongkha purno bosa hingke ba nagadi tai rok kai kotor kotor ongja kai chikon cha nguturkha tonmaya nguturkha bai tai rok hingke kotor kotor ongoi tongkha robot phangcha tisanani busuk kosto ne kosto mane mapayo robot tisanani hingke kosto khaya hingke jeng bahai ke phol mane ba oboni bagoi jung sakang kosto khaina nango oboni bagoi jung tabuk robot bohongni bagoi asuk kosto ke tabuk tisai ma tongo sini jaga kisa sago anaros bo boljak robot bo boljak hingke tei kowai bo boljak mane ek kam o dui tin kam ongkha ta nyong robot besaro anaros bo bolai samano kowai rok bo kisa misa bolai haino bwtailai thuisu masa o hingke oboni bagui ri mani tornai khe bo toroi thangkha hingke chikon khe bo chikon tongkho hokjak hokjaya ko.